järgi peaks olema Michael pikem ka parasjagu, kuigi no, natuke vist on ka, ja et Michael siin vahetab asendit kohe. Ja ilusti toimetas praegu küll low-kicki kohale, aga ring on libe. See meeda on päris jõuliselt vastanud tegelikult. Et need läksid küll Asturil ilusti blokkis ära need löögid, aga need päris tugevad, need siksed ikka kohe mängu lõpetama. Ring on sealt korralikult libe, ja et Maike seal libastus korralikult, aga õnneks tema õnneks siis vastane ei lõõrutada sel hetkel. Aga praegu on veel vara mingisuguseid üldistusi või järeldusi teha. Taas low kick Michael Asturilt, ja see oli väga ilusti tabas. Ja hästi põikleb tegelikult eest ära nendel järgnevatel rünnakutel. Taas püüdis low kick ja nüüd oli siis see meeda valmis, ja väga hästi tuli see vasturünna. Tugav low kick jällegi. Aga see meeda otsib seda lõpetavat haamrit, et viskab seda paremaga sellist overhandi sinna. Mõlemad võitlejad on siis sellised, kellele meeldib tegelikult külge vahetada vahepeal, et siin on näha, et mõlemad boksivad või võitlevad siis erinevates asendest tihti peale. Väga tugev, jah, seal parem ülega lööd, siis tuleb seal kogu aeg portugallase poolt, et no ta loodab, jah, selle, noh, vahest öeldakse ka hämmereks ole selle kohta, et ta loodab sellega selle, noh, nagu kohe kiiresti ära lõpetada. Siiamaani pole see nagu kohale läinud sellise vabalt õigeste kohta, ütleme siis nii. Jah, nüüd ühe löögi sai vähem kaitsista tugevalt pihta paremaga, aga Michael oli valmis. Nii Michael siis kohtab samal ajal, et kui ta üritab paremat seda kaarega lööki lüüa, siis Michael lööb esikäe nagu sirgena välja kiirelt. Väga hea hüppega parem sirge, see läks ilusti läbi. Aga seegi match on väga intensiivselt alanud ja väga ilus low kick. Tegelikult on juba näha, et see low kick hakkab vaikselt mõjuma. Ja Michael Astur siis enne seda matchi on öelnud, et tükk aega pole kodumaal saanud võistelda, saab oma matchieelse tegevused teha just nii, nagu talle meeldib. Aga ta varsti, Michael võtab selle ülega löögi talt ära, sellepärast, et ta kohtab esige sirgega. Et kui vastane üritab ülega lööki lüüa, siis ta lööb kohe kiirelt esige sirge välja ja see nullib ära selle ülega löögi. Ta julata lihtsalt sellega. Et väga hea taktikaline valik kohe. No esimene raund on sellega ühel pool ja väikse edu annaks Michael Asturile siin. Michael Astur siis, jah, tõepoolest juba võib öelda, et siiski päris palju jõudnud matche pidada. Et see on üllatavalt korralik number, mis tal siin on, 34 matche peetud. Et või oli see 33. Aga ametlikult on ühes kohas ühtemoodi, teises kohas teistmoodi antud. No Michaelil oli siin see periood, kui meil oli keeruline siin Eestis nende üritustega üle üldse, siis Michaelil vedas selles mõttes, et ta sai välismaal käia paaril kolmel neljal üritusel järjest. Et sealt ta sai juba neid matsi kirja ja kogemust muidugi. Et eelnevalt siin on pausi teid sisse paljudele võitlejatele, siis tema sai ikka teha. Ja tegelikult on näha, et enesekindel võitleja on. Ja praegu võib öelda, et võitluseks parimas heas. Ja selge siht on silme ees ka, on öelnud siin suhtest hiljuti, et teab, et on paari matchi kaugusel Gloorist. Ja sinna tahaks ka jõuda. Gloori või One Championship.
Ja loomulikult sinna tahab ilmselt iga kickboksija jõuda, et no, see on selge sihtmärk ja sinna poole ta teel on. Et hästi esikäe sirge kehasse nüüd. Ja eks see meil on läinud ettevaatlikust, et enam ei torma nagu lööma. Michael väga hästi tegi petteid ette. Käed vajusid natuke laiali küll Michaelil, aga õnneks ei saanud vastane pihta talle. No tegelikult Michael päris hästi läheb eest ära meil löökidel. Ja seda küll, aga alati kui sa eest ära lähed ja käed täiesti alla jäävad, siis on oht, et vastase löök on võibolla täpsem kui sa ootasid. Et... Seda küll, jah. Et petteid oleks vaja Michaelil teha pidevalt, et alustus raundi väga hästi petetega. Ja hea pette jällegi lasi mööda lüüa, jättis olukorra kasutamata praegu, aga... Ja seal võimalus oli täiesti. No nii, praegu siis hambakaitsed lähevad pesemisele. Väikene võimalus puhata Adilson Semedol. Portugali esindajal. Ja eks ta võtab sellest kõik. Sama ajal kui Michael Astor naudib lihtsalt. No nii, ja siin Abba Kaitlund lendasid jälle maha ja passab pagan. No ja nii, Michael Astor on võtnud oma võidu. Poissi tahtnud enam. No, võitti sisu ära, jah. No mul on natuke kahju, liiga lihtsalt tuli, aga ei, noh, muidugi kõik oli hästi tehtud Michaeli poolt, aga oleks tahtnud näha veel lihtsalt.